Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Иртсе пыракан эрнери паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Эфирта хыпарсен тишкерӗвӗ. Ҫулталӑкӑн пӗрремӗш ҫурри истори пулӑмӗ пулса та тӑчӗ ӗнтӗ. Иртнӗ ултӑ уйӑха Чӑваш Республики еплерех кӑтартусемпе вӗҫленине правительство ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Унта аталану ҫул-йӗрне халӑх хуҫалӑхӗнчи тата ҫынсен пурнӑҫӗнчи лару-тӑрӑва уҫӑмлатрӗҫ. Чылай тытӑмра кӑтартусем лайӑхланнӑ. Калӑпӑр, ӗҫ укҫи калӑпӑшӗ ӳснӗ, предприятисем вара тавар туса илессине тата вырнаҫтарассине лайӑхлатнӑ. Министрсен кабинечӗн канашлӑвӗнче манӑн ӗҫтешсем те пулчӗҫ, малалла сӑмах Елизавета Зайцева корреспондента. Промышленноҫ тытӑмӗнче ӳсӗм пулнине палӑртмалла. Ҫур ҫулта производство индексӗ 103 процента ҫитнӗ. Республикӑри предприятисем вакунсем, пир-авӑр, атӑ-пушмак, резина хатӗрӗсем туса сутассипе тупӑшлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Машина тӑвакан комплекс та кал-кал ӗҫлет. Чӑваш Енре туса кӑларакан тавара ют ҫӗршывсене те ӑсатаҫҫӗ. Экспорта апат-ҫимӗҫ хатӗрлекен пӳлӗмсенче усӑ курмалли техника ытларах каять. Производство калӑпӑшне малалла ӳстерес тесе кирлӗ йышӑнусем тумалла. Предприятисемпе организацисен финанс ыйтӑвне йӗркелесе яма пултаракан проектсемпе ытларах ӗҫлемелле. Таварсен тупӑшлӑ сутӑнмалла, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Вырӑнти бюджет тытӑмӗнче культура та хушма вӗрентӳ енӗпе тӑрӑшакансен шалу укҫине ӳстерме Чӑваш Республикин резерв фондӗнчен 135 миллион тенкӗ субсиди куҫарса парасси пирки йышӑну тунӑ. Строительство тытӑмӗнче ӗҫсем палӑртнинчен те кая юлса пыраҫҫӗ. Ҫурт-йӗр сутасси хальлӗхе уксахлать. Пӗтӗмӗшле илсен, кӑҫалхи ҫур ҫулта 157 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Тӑтӑшах ҫумӑр ҫуни ҫӗр ӗҫӗнче пысӑк ҫухату кӳме пултарать. Ҫавӑнпа та мӗнпур йывӑрлӑха хатӗр пулмалла. Халӗ аграрисем уяр ҫанталӑкпа усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Хуҫалӑхсенче выльӑх апачӗ хатӗрлеҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫӗр ӗҫченӗсем вырмана тухма палӑртаҫҫӗ. Инвестици илӗртӳлӗхӗпе Чӑваш Ен кӑҫал Раҫҫейри 85 регион йышӗнче иккӗмӗш пулчӗ. Кӑтартӑва малашне те упраса хӑварас тата инвестици калӑпӑшне ӳстерес тесе ӗҫлемелли сахал мар. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ ятарлӑ канашлура шӑпах ҫак ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Питӗрти Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗнче пӗлтернӗ наци рейтингӗнче Чӑваш Республики улттӑмӗш вырӑнтан иккӗмӗшне хӑпарчӗ. Пӗрремӗш вырӑна аса илтеретпӗр Тутар Республики, виҫҫӗмӗшӗнче Мускав хули. Кӑтартуллӑ ӗҫлекен ытти регионсенчен те тӗслӗх илмеллине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Рейтингра лайӑх кӑтартусем сыхласа хӑварас тесен ҫирӗплетнӗ йӗркене пӑхӑнмалла. Хальлӗхе уславҫӑсене ҫӗр ыйтӑвӗ такӑнтарать. Ҫавӑнпа та чи малтанах строительство ӗҫӗсене ирттерме ирӗк парассипе ҫыхӑннӑ вӑхӑта палӑртмалла. Республика Пуҫлӑхӗ ҫак тапхӑра 10-15 кун кӗскетме сӗнчӗ. Ҫапла вара хальхи пек 84 кун мар, 74 кунранах ирӗк илме май пулмалла. Ҫуллахи шӑрӑх кунсем ҫынсене юханшыв хӗррине канма илӗртеҫҫӗ. Шупашкарӑн Атӑл ҫыранӗнче канма ют ҫӗршывринчен кая мар хӑтлӑ, илемлӗ лапамра халӑх йышӗ ӳснӗҫемӗн ӳссех пырать. Унпа пӗрлех саккуна пӑснӑ тӗслӗхсен кӑтартӑвӗ те шиклентерет. Калӑпӑр, ҫын харпӑрлӑхне вӑрлас йӑла вӑй илсе пырать иккен. Ҫавӑнпа та унта видеосӑнав хатӗрӗсене вырнаҫтарма васкамалла, терӗҫ хула администраци ларӑвӗнче. Тимлӗхе ҫухатма юраманнине каникулти ачасем те аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнӑ ҫемьесенчи шӑпӑрлансен пушӑ вӑхӑтне усӑпа ирттерме майсем туса памалла. Лагерьсене вырнаҫтармалла, шкул ҫумӗнче йӗркеленӗ канупа вӗренӳ лапамӗсене явӑҫтармалла. Коммуналлӑ пулӑшу кӳнӗшӗн тӳлемелли хаксене те тимлӗх уйӑрчӗҫ ларура. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗнӗ улшӑну ытларах ҫӗрте хаксем ӳснине кӑтартса парать. Ҫакна Шупашкарӑн ҫурҫӗр-хӗвеланӑҫ, кӑнтӑр-хӗвеланӑҫ, кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансем тата Богдан Хмельницкий Лапсар таврашӗнче тӗпленнисем ытларах туйса илӗҫ. Шупашкар хулинчи халӑха турттаракан транспорт йышӗ пурне те канӑҫсӑрлантарать. Автобусӗсемпе пӗрлех тӑкаксем ҫуратакан лару-тӑрӑва ырана хӑварма юрамасть, теҫҫӗ хула пуҫлӑхӗсем. Кивелсе кайнӑ ыйтӑва яланлӑхах татса пама аякри специалистсене те явӑҫтарнӑ вӗсем. Ҫул ҫинче питӗ шӳтӗр те хӑвӑрт ҫӳрекен маршруткӑсем час-часах синкер илсе ҫитерни вӑрттӑнлӑх мар. Унсӑр пуҫне хуҫалӑхне уралантаракан Чӑваш автотранс е троллейбус управленийӗ тивӗҫтерекен транспорт ҫул-йӗрнех хутланипе вӗсене тӑкак кӳреҫҫӗ. Ытла йышлӑ пулнипе хулара ирӗклӗн ҫӳреме те май ҫук тесе ӳпкелешекенсем те сахал мар. Ҫав вӑхӑтрах кирлӗ вырӑна шикленсе пулсан та хӑвӑртрах ҫитесшӗн кашниех. Мӗн тумалла? Ҫак ыйтӑва Питӗрти ӑслӑлӑхпа тӗпчев институчӗн тишкерӗвӗ тӑрӑх Аҫтӑрханпа Хусанта татса панӑ ӗнтӗ. Черетре Шупашкар. Шупашкар. Институт пӗтӗмлетӗвне шута илсен, 20 тӗслӗ маршрута пачах хупмалла, хӑшӗ-пӗрне урӑх ҫулпа ямалла, ҫӗнӗ ҫаврӑм уҫмалла. 22-мӗш троллейбус ҫула тухнӑ-ха, ытти пирки вара халӑх хумханать, депутатсене шухӑшлаттарать. Уйрӑмах хупма палӑртнӑ 60-мӗш К, 60-мӗш, 49-мӗш маршрут тавра хӗрӳ калаҫу пычӗ. 63-мӗшне пӑрахӑҫлама хирӗҫ пулнине кӑна 3500 ҫын ал пусса ҫирӗплетнӗ. Эрне пуҫламӑшӗнче кӗрленӗ аслатиллӗ ҫумӑра пула Чӑваш Енри хӑш-пӗр ял тата хулари ҫуртсем ҫутӑсӑр тӑрса юлчӗҫ. Уйрӑмах Ҫӗмӗрле хули шар курнӑ. Унта вун-вун йывӑҫ ӳкнӗ, ҫутӑ пралукӗсем татӑлнӑ, газпа тивӗҫтерекен тытӑмра юрӑхсӑра тухнӑ вырӑнсем пулнӑ. Юсав ӗҫӗсене ҫӗрлех пуҫланӑ. Кун пирки Чӑваш Республикин гражданла хӳтӗлев тата чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗ пӗлтерчӗ. Пирӗн электриксем ҫӗркаҫипех ӗҫлерӗҫ. Кунтан Шупашкартан та унта урӑх бригадӑсем унта янӑ пулӑшма. Шумерлере 10 сехет те 30 минут вӑхӑтлӑха пӗтӗм ӗҫсене туса пӗтерчӗҫ. Электричество, газ пирки, шыв парас пирки Шумерлере ыйтусем ҫуккӑ. Ял, район пуҫлӑхӗсем калаҫсах тӑратпӑр. Ӑҫта мӗнле самантсем пулнине пӗр паянхи 17 сехет тӗлне пӗтӗм ӗҫсене пӗтерме шанӑҫ пур. Аҫа ҫапнипе Сӗнтӗрвӑрри хулинче тата Муркаш районӗнчи Ятман ялӗнче те ҫутӑ сӳнсе ларнӑ иккен. Муркаш районӗнче икӗ пушар тухнӑ пулнӑ. Тырӑ кӗлечӗсемпе хуралтӑ ҫунса кайнӑ. Ҫӑлавҫӑсем шантарнӑ пекех кӑлтӑксене ытларах пайне тепӗр кунах юсаса пӗтернӗ. Ҫӗрле лӳшкенӗ ҫумӑра пула Шупашкарти музыка училищин общежитийӗнче те пӑтӑрмах сиксе тухнӑ. Унта пурӑнакансем пӳрт тӑрринче юсав ӗҫӗсем вӗҫленменнине пула шар курнӑ. Музыка училищин тӑррине утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчех ҫӗнетме пуҫланӑ. Анчах та ку ӗҫ вӑраха тӑсӑлса кайнӑ. Шӑпах ӗнер витсе пӗтерме шутланӑ пулнӑ, анчах ӗлкӗреймен. Ак курапӑр ӗнтӗ. Мӗнле каламалла, крышӑна ҫутса пӑрахрӗҫ. Пӗр гектар. Ҫумӑр ҫӑвать, ишет. Комнатӑсене затапливать турӑ веҫ. Шывӗ ҫинче ише пӗр кӳлӗре ишнӗ пек, пӗчӗк ачасем те пур. Тӑваттӑмӗш этажа, пиллӗкмӗш этажран пуҫласа виҫҫӗмӗш этаж таран ҫитре. Советсене ҫӳнтерчӗҫ. Общежитире пурӑнакансем пӳлӗмсенчи ҫумӑр тумламӗсенчен витресемпе сунчӑк пулӑшнипе хӑтӑлаҫҫӗ, сӗтел-пукана сыхласа хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Кам витре лартать, кам зонтикпа комнатӑра тӑрать. Вообще невозможно, мы под открытым небом. Эпир уҫӑ крыша айӗнче оказались жители вот этого дома. Даже калама та пултарамастӑп халь мӗн тумалла, пӗтӗм япаласем веҫ ҫумӑр айне кайнӑ. Александр Захаров прораб пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫитес вӑхӑтра ӗҫсене вӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ, тӑкаксене саплаштарма шантараҫҫӗ. Шупашкарти Константин Иванов урамӗнчи 86-мӗш ҫуртра пурӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсен ҫурчӗн тӑрринчен те шыв юхать. Стенасем ҫурӑлнӑ, пур ҫӗрте те кӑмпӑскӑ пуснӑ. Ҫӑвӑнмалли тата апат пӗҫермелли пӳлӗмсенче вара шывӗсемпе пӗрле пулма тивет. Виҫӗ хутлӑ юхӑнчӑк ҫурта авариллӗ тесе йышӑнмаҫҫӗ. Ырӑ улшӑну кӗтекенсем патне эпир те ҫитсе килтӗмӗр. Эльвира Паева кирпӗч завочӗн общежитийӗ пулнӑ ҫуртра 1996 ҫултанпа пурӑнать. Малтанах йӗркеллӗччӗ тет, юлашки вӑхӑтра вара пурӑнма май ҫуккине пӗлтерет. Комнатӑсен пӗчӗк, 15 ҫурӑ, 15 те 5 квадратный метр. Пурӑнаҫҫӗ вӑл комнатӑсенче тӑватшарӑн, ашшӗ-амӑшӗ, ачисем. Температурные условисем коридорта, кухньӑра. Хӗллехи вӑхӑтра сивӗ. Душевойӗнче тоже питӗ сивӗ. Ҫынсем вӗри шыв включать туса крансене, пӗртак помещение ӑшӑтса ҫӑвӑнаҫҫӗ. Ҫак ҫурта иртнӗ ӗмӗрӗн ал ҫиччӗмӗш ҫурринче хӑпартнӑ. Паянхи пурнӑҫ условийӗсене пӗртте тивӗҫтерменни пӗрре пӑхсах палӑрать. Санитари нормисемпе те, пушар хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсемпе те килӗшсе тӑмасть вӑл. Вентиляци тытӑмӗ ҫукран пур ҫӗрте те нӳрӗ шӑршӑ тӑрать. Ҫавна май стенасене те, маччасене те кӑмпӑскӑ пуснӑ. Альбина Никифорова кунта 25 ҫул каялла пурӑнма куҫнӑ. Пирӗн пек аслӑраххисем те пур, но ытларах ҫамрӑксем ачасемпе пурӑнаҫҫӗ, ҫӑвӑнмалли пӳлӗм пӗтӗмпе антисанитария темелле. Уборщицӑна пирӗн калап-ҫке-ха, хамӑрӑн укҫа тытса ҫӑвтараппӑр та астараппӑр. Ним тума та ҫук, ниҫта та нимле тӗрӗслӗх шыраса тупаймастпӑр паянхи кун. Паян ҫак юхӑнчӑк ҫуртра 86 ҫын кун кунлать, вӑл шутра сусӑрсем те. Ҫӑвӑнмалли пӳлӗм вара пурин валли те пӗрре, вӑл пӗрремӗш хутра вырнаҫнӑ. Кунтах вӗсем мунча кӗреҫҫӗ, кӗпе-йӗм ҫӑваҫҫӗ. Тӗрӗслӗх шыраса пӳлӗм хуҫисем ӑҫта кӑна ҫитмен пуль, анчах та лару-тӑру улшӑнман. Николай Крупинов мӑшӑрӗпе виҫҫӗмӗш хутри кӗтесре пурӑнать. Пандуссем ҫукран нумаях пулмасть инкек сиксе тухрӗ тет вӑл. Мӑшӑр ман сусӑр ҫын, ҫулталӑк ытла утмасть. Нумай пулмасть вӑл пӳлӗмрен тухнӑ ҫӗрте кӳмерен пуҫпа ҫӗрелле ӳкнӗ. Ҫавна май ӑсӗ те пӑтрашӑнса кайрӗ. Пире кунта тепӗр 5 ҫултан куҫаратпӑр тесе каланӑччӗ. Капиталлӑ ремонт та тӑватпӑр тетчӗҫ. Анчах та эпир нимӗнле юсав ӗҫӗсем те курмастпӑр. Тӗп юсавшӑн кунта пурӑнакансем НИДИ управляющи компание тӳлеҫҫӗ. Анчах та ҫурта иртнӗ кӗркунне тулашӗнчен сӑрланисӗр пуҫне нимӗнле улшӑнусем те курман вӗсем. Паян управляющи компани ӗҫченӗсемпе пирӗн те курса калаҫма тӳр килчӗ. Ҫурчӗ авариллӗ мар, йӗри-таври юхӑнчӑкшӑн вара хваттер хуҫисем хӑйсем айӑплӑ терӗҫ. Ҫапла тӗрӗслӗх тупма хатӗр ҫынсем халӗ суда кайма хутсем пуҫтараҫҫӗ, инкек йӑтӑнса аниччен вӗҫне-хӗрне тупма шанаҫҫӗ. Халӑха пӑшӑрхантаракан ыйтусене хурав тупма пулӑшасси пирӗн те тивӗҫ. Иртнӗ эрнере Чӑваш Ен наци телерадиокомпани редакцине йӗпреҫсем шӑнкӑравласа тухнӑччӗ. Хваттерсене пахалӑхсӑр шывпа тивӗҫтернине пӗлтернӗччӗ вӗсем. Тутӑх шӑрши саракан таса мар шыв ӗҫме те, унпа кӗпе-йӗм ҫума та шикленекен ҫынсен ыйтӑвне пирӗн корреспондент Мальвина Петрова тишкернӗччӗ. Ҫӗртмен 12-мӗшӗнче ҫутатса панӑ лару-тӑру хыҫҫӑн социаллӑ тетелсенче ырӑ хыпарсем асӑрхарӑмӑр. Ура! Йӗпреҫре тинех таса шыв пачӗҫ. Ҫак лару-тӑрӑва тӳрлетме тӑрӑшнисене пурне те тав. Водоканал директорӗ каланӑ тӑрӑх, резервуарсене ҫуса тасатнӑ. Пурне те пысӑк тав. Ҫавӑн пекех телевидени те. Кунпа ӗҫ вӗҫленмест-ха. Унсӑрӑн каллех сарӑ шыв юхса кайма пултарать. Эпир ҫак ӗҫе малтанах пурнӑҫласа пынӑ. Анчах та пирӗн ҫак дозаторсем йӗркеллӗ ӗҫлемен пирки ҫавсем валли эпир запасной пайӗсене илсе килтӗмӗр. Пирӗн кунта ӗҫлекен, юлнӑ ӗҫлекен ҫыннисемпе пӗрле вӗсене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Ҫак дозаторсене вӑхӑтлӑха майласа ятӑмӑр. Ҫавӑн хыҫҫӑн эпир пӗтӗм шыв пӑрӑхӗсене, резервуарсене ҫуса тасатса дезинфекци турӑмӑр. Ҫакна эпир пӗтӗм ӗҫсене комиссионно активировать туса ҫирӗплетрӗмӗр. Анчах та ку ӗҫсемпе чарӑнса тӑмалла мар пирӗн. Ку шыв пахалӑхӗ вӑхӑтлӑха кӑна пулма пултарать. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак дозаторсене ҫӗннисем илсе лартмалла. Вӗсем ют ҫӗршывра туса кӑларнӑ япаласем. Питӗ хаклӑ. Администраципе пӗрле майсем шыратпӑр ҫак дозаторсене ҫӗннисем илсе лартма. Ку ыйтӑва эпир малалла та сӑнасах сире пӗлтерсех тӑрӑпӑр. Вӗсемшӗн малашне пур ҫул та уҫӑ. Патшалӑх службин тата халӑх хуҫалӑхӗн Раҫҫей академийӗн Шупашкарти филиалӗнчен кӑҫал 150 яхӑн студент вӗренсе тухрӗ. Яш-кӗрӗме республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑй саламларӗ. Патшалӑх службин тата халӑх хуҫалӑхӗн Раҫҫей академийӗн Шупашкарти филиалӗнче 18 ҫул паянхи пурнӑҫра кирлӗ ӗҫе вӗрентеҫҫӗ. Менеджментпа экономика, патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлеме пултаракан пысӑк квалификациллӗ специалистсене хатӗрлеҫҫӗ. Ӗнерхи студентсемшӗн вара пурнӑҫра ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланать. Малалла ӑс пухма е ӗҫлеме каймалла. Кунта вӗренсе тухакансен 70 проценчӗ ҫулсерен патшалӑх тытӑмӗнче вырӑн тупать. Своей дорогой я выбрала молодежную. Эпӗ ҫамрӑксен политики енӗпе ӗҫлес кӑмӑллӑ. Халӗ Шупашкар хула администрацийӗнчи ӗҫ вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллашатӑп. Малашне ҫамрӑксен уйрӑмӗнче вӑй хурас тетӗп. Академире вара эпӗ нумай ҫӗнӗ туссемпе паллашрӑм. Вӗсемпе аслӑ шкул хыҫҫӑн та хутшӑнас килет. Студентсем аслӑ шкулта вӗреннӗ вӑхӑтрах хӑйӗн пултарулӑхне тӳре-шара ӗҫӗнче тӗрӗслеҫҫӗ. Академи республика Пуҫлӑхӗпе, унӑн администрацийӗпе, министрсен кабинечӗпе, муниципалитетсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Аслӑ шкулта вӗренекенсем пурнӑҫ таппипе тан утма тӑрӑшаҫҫӗ. Тӳрех иккӗмӗш пӗлӳ илеҫҫӗ. Яшсемпе хӗрсем куҫаруҫӑ ӗҫне ӑша хываҫҫӗ, ют чӗлхесемпе калаҫма вӗренеҫҫӗ. Вырӑс чӗлхине кӑна мар, госслужбӑра ӗҫлеме акӑлчан чӗлхине, нимӗҫ чӗлхине, пирӗн глава республики калан пек корейский язык та пӗлмелле. Китаецсемпе те пирӗн республикӑра питӗ ҫын пек ҫывӑх хутшӑнаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑксене аслӑ шкултан вӗренсе тухнине ӗнентерекен диплом парса чысларӗ. Патшалӑх тытӑмӗ ӑста кадрсене кӗтнине палӑртрӗ. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче Шупашкарти Ходяшевсен ячӗллӗ тӑваттӑмӗш музыка шкулне кӑҫалхинчен ытларах ача ҫӳреме пуҫлӗ. Пӗлӳ ҫуртне хушма лаптӑксем уйӑрса панӑ. Халӗ унта юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра тумалли ӗҫсем пирки тата ачасене мӗн ҫӗнни кӗтни ҫинчен малалли сӑмахӑмӑр. Ходяшевсен ячӗллӗ музыка шкулне Шупашкарти Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансем ҫӳреҫҫӗ. Пӗтӗмпе 400 ытла ача. Пӳлӗмсенче тӑвӑр, хӑшӗ-пӗринче чӳрече те пулман. Пӳлӗмсем ҫитменрен педагогсемпе ачасем канмалли кунсенче те музыка шкулне ҫӳренӗ. Халӗ йывӑрлӑхран тухмалли ҫул шыраса тупнӑ. Тӗп хула администрацийӗ музыка шкулне 500 тӑваткал метрлӑ хушма ҫурт уйӑрса панӑ. Вӑл юнашарах вырнаҫнӑ. Унччен унта физкультурӑпа спорт министерствин хушма пулӑшу паракан пӳлӗмӗсем пулнӑ. Савӑнмалли сӑлтавӗ татах та пур. Нумаях пулмасть Шупашкарти Ходяшевсен ячӗллӗ музыка шкулӗ Раҫҫейри ача-пӑчан чи лайӑх 50 ӳнер шкулӗсен йышне кӗнӗ. Шкулта ӑшӑ паракан тытӑма юсаса ҫӗнетнӗ, урайне ҫӗнӗрен сарнӑ, пӳлӗмсене ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Юсав ӗҫӗсем кунта тапхӑрӑн-тапхӑрӑн пыраҫҫӗ. Халӗ строительсем ҫурт тӑррине, акт залӗпе фойене ҫӗнӗ сӑн кӗртеҫҫӗ. Ӗҫсене авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вӗҫлеме палӑртнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кӗвӗ-ҫемӗ ӑстисене тепӗр парне кӗтет. Пӗлӳ ҫуртӗнче музыка инструменчӗсене ҫӗнетӗҫ. Кӑҫал хулара тата тепӗр 14 культура учрежденине юсама палӑртнӑ. Пур ӗҫсене тума Шупашкар хысни 32 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен икӗ хут нумайрах. Вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен уйӑх ытла юлчӗ. Тӗп хулари Гладков урамӗнчи пӗрремӗш шкулӑн та пӗлӳ кунӗнче ачасене йышӑнмалла. Строительство ӗҫӗсем унта ҫуркуннех вӗҫленнӗ. Проектпа килӗшӳллӗн пӗтӗмпех тунӑ-ха, анчах кӑлтӑксем халӗ те пур иккен. Унта ҫитсе эпир ҫакна хамӑр куҫпа хамӑр курса ӗнентӗмӗр. Гладков урамӗнчи шкула федераци программипе ҫӗкленӗ. Пӗтӗм тӑкаксен 70 процентне Раҫҫей бюджетӗнчен уйӑрнӑ. Пӗтӗмӗшле проект хакӗ 700 миллион тенкӗ. Ҫурла уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче шкулӑн ачасене йышӑнма хатӗр пулнине ҫирӗплетекен лицензипе вӗрентме ирӗк паракан аккредитаци илмелле. Хальхи вӑхӑтра 25 лаптӑкра юсав туса пӗтермелле. Чи пысӑкки – стадион. Ҫумӑр тӑнӑран хӑтлӑх кӗртес ӗҫсем кунта иртнӗ эрнере кӑна пуҫланнӑ. Строительсем бетон сарнӑ, анчах вӑл тӑп-такӑрӑн типмен. Ӑна ҫӗнетме тивнӗ. Унсӑр пуҫне асфальтпа резин ҫулне туса пӗтермелле. Шаннӑ кайӑк йӑвара ҫук тенӗ пек пире ҫак строительсем шантарчӗҫ, Алза фирма строительсем шантарчӗҫ, анчах та вӗсем хӑйсен тӗрлӗ сӑлтавсене пула, паллах, ӗҫе туса пӗтермеҫҫӗ. Анчах та укҫине вӗсем пӗтӗмӗшле мӗн чухлӗ илмелле пулнӑ, вӗсене эпир ҫавна панӑ. Ӗҫ урокӗсене ирттермелли мастерскойӗнче те тирпейлемелли нумай. Стенасене сӑрламалла тата йывӑҫ урайне юрӑха кӗртмелле. Нӳрӗк тӑнӑран строительсем ӗҫе вӑхӑтра туса пӗтереймен. Ҫурлан пӗрремӗшӗ тӗлне вара вӗсене вӗҫлемеллех. Эпир ку объекта строить тунӑ хӗл вӑхӑтӗнче и благоустройство, особенно штат ҫумӑр тӑни пирки пур ӗҫе туса пӗтермен-ха еще. Ну, халь пока ҫанталӑк тӑрать. Ку эрнере, тепӗр эрнере, к концу июля, пӗтӗм ӗҫе туса пӗтерет. Ҫак вӑхӑтра арбитраж судӗнче Алза строительство компанийӗ панкрута тухнӑ ӗҫе пӑхса тухаҫҫӗ. Шкул тума вӗсем хушма организацисене те явӑҫтарнӑ. Лешсем вара ӗҫсене пурнӑҫлама Алзаран пур укҫана та илмен тесе сӑлтавлаҫҫӗ. Республика правительстви хӑйӗн яваплӑхне пӗтӗмпех пурнӑҫланӑ. Патшалӑх хыснинче палӑртнӑ укҫа-тенкӗпе вӑхӑтра тивӗҫтернӗ. Эрне кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Молокова, Игорь Зверев. Икӗ хутлӑ автобуспа хула курма. Шупашкар урамӗсенче кӗҫех даблдеккер текен автобуссем ҫӳреме пуҫлӗҫ. Кун пеккисем тӗслӗхрен Мускавра пур. Шупашкар вара икӗ хутлӑ автобус ҫӳрекенсен шутӗнче тӗнчипе 104-мӗш хула пулма пултарать. Вӗсене хута янӑ хыҫҫӑн эпир те Европӑри хуласен шайне тухӑпӑр. Туристсем валли историллӗ вырӑнсене пӑхса ҫӳремелли маршрут уҫӑлӗ. Экскурси тӑрӑшшӗ пӗр сехет пулмалла. Унсӑр пуҫне ҫак автобус ҫине темиҫе хут та ларма пулать. Пӗр хут билет илсе турист хӑйне кирлӗ чарӑнура юлса паллӑ вырӑна пӑхнӑ хыҫҫӑн каллех ҫав автобус ҫине ларса малалла экскурсие кайма пултарӗ. Даблдеккерсем ҫинче туристсем валли вырӑсла тата ытти ҫӗршывсен чӗлхисемпе аудиоэкскурсисем пулӗҫ. Шупашкарта хуласене хӑтлӑх кӗртес программӑна пурнӑҫлама кӑҫал 160 миллион тенкӗ укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Вӗсенчен 140 миллионӗ федераци бюджетӗнчен. Тӗп хулара 47 картиш тата халӑх ҫӳремелли 15 вырӑна ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртмелле. Вӗсен шутӗнче модӑсен ҫурчӗн таврашӗ те. Мода ҫурчӗ ҫак программӑна кӗрекенсенчен пӗрремӗшӗ. Пурӗ вара Ленин районӗнчи пилӗк ҫурт таврашне тирпейлесе ҫӗнетмелле. Модӑсен ҫурчӗ ҫывӑхӗнчи ӗҫсене Зеленстрой пӗрлешӳ пурнӑҫлать. Кунта чечек лартмалли лапамсемпе клумбӑсем нумай пулӗҫ. Халӑх утса ҫӳрекен вырӑнсене ҫӗнетсе брусчатка сарӗҫ, ҫӗнӗ йышши меллӗ саксем те лартӗҫ. Ҫурт умӗнчи чӑрӑш таврашӗсене те хитре сӑн кӗртӗҫ. Вӗсен йӗри-тавра тротуарсене ҫӗнӗрен чулран купаласа илемлетӗҫ. Общая сумма проекта составляет... Ку проекта пурнӑҫлама пурӗ пӗр миллион та 450 пин тенкӗ уйӑрса панӑ. Эпир халӑхпа тӗл пулса пӗлтерӗшлӗ ыйтусене сӳтсе яврӑмӑр. Мода суту-илӳ ҫурчӗнче ӗҫлекенсен тата халӑх шухӑш-кӑмӑлне шута илтӗмӗр. Хулана тирпей-илем кӳресси пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри. Шупашкар ку енӗпе пысӑк утӑмсем тӑвать. Программа 2017-мӗш ҫултан пуҫласа 2022-мӗш ҫулччен пырать. Унпа килӗшӳллӗн картишсемсӗр пуҫне халӑх ҫӳремелли вырӑнсем те ҫӗнӗ сӑн-сӑпат илӗҫ. Кӑҫал хулан кашни районӗнче пӗрер пысӑк объектпа ӗҫлеме палӑртнӑ. Ленин районӗнче мода ҫурчӗпе, Калинин районӗнче Шупашкар суту-илӳ ҫурчӗпе, Мускав районӗнче вара Константин Иванов скверӗпе. Мода ҫурчӗ таврашне тирпей-илем кӳрес ӗҫсене ҫурла уйӑхӗн вуннӑмӗшӗ тӗлне вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле вара проектпа ҫыхӑннӑ ӗҫсене юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен туса пӗтермелле. Шупашкар суту-илӳ центрӗ умӗнче вара фонтансене ҫӗнетӗҫ. Проектпа хула ҫыннисене паллаштарчӗҫ ӗнтӗ. Кунти фонтансем нумай ҫул ӗҫлемен, кивелсе тирпей-илемне ҫухатнӑ пулнӑ. Вӗсене ҫӗнетме хула бюджетӗнчен 32 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Никӗсӗсене бетонран, хӳмесене гранитран ӑсталасшӑн, фонтансене чӑваш тӑррине сӑнлакан ӳкерчӗксемпе илемлетӗҫ. Специалистсен шучӗпе фонтана малтанхи вырӑнтах хӑвармалла, анчах ӑна кӑштах пӗчӗклетесшӗн. Тӑватӑ алтӑр вырӑнне иккӗ хӑварасшӑн. Ҫакӑнтах уҫӑлса ҫӳреме те вырӑн пулӗ. Хула ҫыннисем проекта ырларӗҫ, фонтансене юрӑ-кӗвӗ ҫеммипе пӗрӗхтермелле тӑвас тенине пӗлтерчӗҫ. Фонтан ҫывӑхне автотранспорт ан пытӑр тесе карта лартса илме сӗнчӗҫ. Китайри Хэфэй тата Японири Нагасаки хулисемпе Шупашкар тӑванла ҫыхӑнусем тӑвасшӑн. Ку ыйтӑва Шупашкар хулин депутатсен пухӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Депутатсем ку заявкӑна малтанах ырлама шутларӗҫ. Малашне тӑванлашнӑ хуласемпе килӗшӳ тӑвӗҫ, пӗтӗмӗшле йышӑнӑва вара комисси тата пӗрлехи пуху ларӑвӗнче ҫирӗплетӗҫ. Шупашкарпа Хейфей хушшинче тӑванлашнӑ ҫыхӑну тума Чӑваш Ен Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева та ҫыру килнӗ иккен. Ҫавӑн пекех Шупашкар хулин администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков патне те Японири Нагасакирен кӑсӑклӑ сӗнӳ килнӗ. Канаш хулин вара малашне ҫӗнӗ герб пулӗ. Ӑна суйласа ҫирӗплетесси сакӑр ҫула тӑсӑлса кайнӑ. Хӑш-пӗр депутатсем 76-мӗш ҫулта пулнӑ герба хӑварасшӑн пулнӑ, анчах та вӑл хальхи геральдика саккунӗсене пӑхӑнса тӑмасть. Вирлӗ тавлашу хыҫҫӑн ӗлӗкхи символа аса илтерекеннине шутласа кӑларнӑ. Хальхин варринче чукун ҫул эмблеми вырӑнне кӗмӗл ҫунатлӑ безант, ултӑ аяклӑ фигура вырӑнне ылтӑнран тунӑ шӑллӑ арман. Ҫӳлти сакӑр кӗтеслӗ ҫӑлтӑрсем вара Канаш Чӑваш Республикинче вырнаҫнине пӗлтереҫҫӗ. Ҫӗнӗ символӑн авторӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи ӳнерҫӗ Вадим Шипунов. Халӗ документсене Питӗр хулинчи патшалӑх геральдика регистрне шута илме яраҫҫӗ. Ҫулсеренех утӑ уйӑхӗн тӑваттӑмӗш шӑматкунӗнче суту-илӳре тӑрӑшакансем хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Пирӗн республикӑра суту-илӳре 50 000 ытла ҫын вӑй хурать. Уяв умӗн ҫак тытӑмра ӗҫлекенсене Шупашкарта вырӑс драма театрӗнче чысларӗҫ. Кирек мӗнле бизнесӑн ӑнӑҫлӑхӗ те нумай чухне суту-илӳ ӗҫченӗсен ӑсталӑхӗпе, вӗсен хастарлӑхӗпе, кашни туянаканпа пӗр чӗлхе тупма пултарнипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Енре суту-илӳ тытӑмӗ ӑнӑҫлӑ аталанать. Республика правительстви усламҫӑсене ура ҫине тӑма тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерет. Суту-илӳ тытӑмӗнче ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ курса ӗҫлени тавар пахалӑх шайне ӳстерме май парать. Магазинсенче хамӑр туса илнӗ экологи тӗлӗшӗнчен таса продукци ытларах сутӑнма пуҫларӗ. Хулара пурӑнакансем апат-ҫимӗҫе пысӑк пасарсемпе кил таврашӗнчи суту-илӳ лапамӗсенче йӳнӗрех хакпа туянма пултараҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫ тытӑмӗнче кӑҫалхи ҫул 170 ытла предприяти уҫнӑ, киввисене юсаса ҫӗнетнӗ. Ҫавна май ҫынсене 900 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтернӗ. Эпӗ ӗнтӗ уже 39 ҫул суту-илӳ системинче. 39 ҫултан 38 ҫулӗ пӗтӗмпех Калин райповӗнче ӗҫлерӗм. Илтӗм ӗнтӗ ветеран, чӑваш ветеранне илтӗм. Мана нумаях та пулмасть пачӗҫ ӗҫ ветеранӗ Российӑнне. Пирӗн 18-мӗш числара пулчӗ тупӑшу тесе каламалла-и? Ҫав тупӑшура ӗнтӗ эпӗ ҫӗнтертӗм, виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнтӑм. Ҫак савӑнӑҫлӑ кун суту-илӳре ырми-канми тӑрӑшакансене хӑйсен тивӗҫӗсене тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласа пынӑшӑн тав сӑмахӗ каларӗҫ. Ҫак савӑнӑҫлӑ кун суту-илӳре ырми-канми тӑрӑшакансене хӑйсен тивӗҫӗсене тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласа пынӑшӑн тав сӑмахӗ каларӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх чи тӑрӑшуллисене хисеп хучӗсемпе, парнесемпе хавхалантарчӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Рифат Фаткуллин, Расиль Мухаметов. Ҫул ҫинче тимсӗр пулни йӗркене пӑсни нихӑҫан та ырӑпа вӗҫленмест. Иртнӗ канмалли кунсенче Чӑваш Енре 25 авари пулнӑ. Пилӗк ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, 35-ӗн аманнӑ. Ҫул ҫӳрев инспекторӗсем 41 ӳсӗр водителе тытса чарнӑ. Канаш районӗнчи Кӑшнаруй ялӗ ҫывӑхӗнче икӗ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Форд Фокус автомобильпе пыракан водитель хирӗҫле ҫултан тухса кайнӑ Лада Грантӑран пӑрӑннӑ. Лешӗ те хӑй ҫулӗ ҫине каялла куҫма хӑтланнӑ. Машинӑсем пӗр-пӗрне тӑрӑннӑ. Иномаркӑра ларнӑ икӗ пассажир вилнӗ, виҫӗ ҫын аманнӑ. Шупашкар районӗнчи Туҫикасси ялӗ ҫумӗнче пилӗк автомашина ҫапӑннӑ, пилӗккӗн аманнӑ. БМВ рулӗ умӗнче 26 ҫулхи ӳсӗр арҫын ларнӑ. Хӑвӑрт кайнӑран автомобиле тытса чарайман. Хирӗҫ ҫул ҫине вӑркӑнса тӑватӑ автомобильпе ҫапӑннӑ. Елчӗк районӗнче автоаварире икӗ ҫын вилнӗ. Тӗмер ялӗ ҫумӗпе «Шкода Октавия» автомобильпе пынӑ 27 ҫулхи полици ӗҫченӗ ҫул хӗрринче тӑнӑ икӗ ҫынна таптаса кайнӑ. Авари пулнӑ вырӑнтан тарнӑ. Полици ӗҫченӗ Комсомольски ялӗнчи Шалти ӗҫсен министерствин уйрӑмӗнче вӑй хунӑ. Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ӑна тата унӑн ертӳҫине ӗҫрен хӑтарнӑ. Тӗмер тата Кӗҫӗн Таяпа ялӗсем хушшинче иртсе пынӑ чухне полици ӗҫченӗ ҫул хӗрринче тӑракан 54 тата 35 ҫулхи арҫынсене ҫапса кайнӑ. Вӗсем Кӗҫӗн Таяпара пурӑнакан ҫынсем пулнӑ. Сурансенчен вырӑнтах вилсе кайнӑ. Халӗ следовательсем инкек мӗнле тухма пултарнине тӗпчеҫҫӗ. Полици ӗҫченне тытса чарнӑ. Ҫынсене ҫапса кайнӑ чухне вӑл урӑ пулнӑ. Уголовлӑ ӗҫпе судпа медицина, автотехника экспертизисем иртеҫҫӗ. Арҫынсене таптаса кайнине курнӑ ҫынсене допрос тӑваҫҫӗ. Полици ӗҫченӗн айӑпне палӑртсан вӑл тӗрмере ҫичӗ ҫул таран ирттерме пултарать. Уголовлӑ ӗҫ малалла пырать. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗр ҫамрӑксен пысӑк йышӗ ҫар ретне тӑчӗ. Ҫурхи тапхӑрта Чӑваш Енре пин ытла каччӑн хӗсмете кайма ят тухнӑ. Пурӗ вара ҫак вӑхӑтра 5000 яхӑн ҫамрӑкӑн сывлӑхне тӗрӗсленӗ. Ҫак кадрсене эпир пӗлтӗрхи кӗркунне ӳкернӗччӗ. Кремльти президент полкне Чӑваш Республикинчи каччӑсене ҫулсерен йыхравлаҫҫӗ. Яваплӑ та сумлӑ полка каякансене питӗ тӗплӗн суйласа илеҫҫӗ. Каччӑсен сывлӑхне те, вӗсен ӑс-хакӑлне те шута илеҫҫӗ. Чӑваш Республикин ҫар комиссарӗ Александр Макрушин пирӗн ентешсем яланах командирсем хушнине тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланине, кирек ӑҫта та вӗсене чӑн малтан шанчӑклӑ пулнишӗн хисепленине палӑртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫар ҫыннисене тивӗҫлӗ ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Салтак атти тӑхӑнма юрӑхлӑ яшсем ҫулсерен пур енӗпе те маттуртарах пулса пынине, ҫара каяссинчен тарса ҫӳрекенсен шучӗ палӑрмаллах чакнине каларӗ. Республикӑри юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал яшсен 72 проценчӗ ҫара кайма тивӗҫлӗ. Пӗлтӗр ку хисеп 69 процентпа танлашнӑ. Ҫара контрактпа каякансен шучӗ те ӳсет. Унччен ҫар хӗсметне ку йӗркепе аслӑ пӗлӳллисене ҫеҫ йышӑннӑ пулсан, халӗ вара вӑтам професси илнисене те йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енре патриотла воспитани парассипе шкултан пуҫласах ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва ытларах ҫамрӑк армеецсен юхӑмӗ илӗртет. Вӗсем пурнӑҫра тӗрӗс ҫул суйласа илесси иккӗлентермест. Чи пахи вара яшсем тӑван ҫӗршыва хаклама вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑнпа республикӑра кадет юхӑмне аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. 2018-мӗш ҫул тӗлне Шупашкарти кадет шкулӗн ҫӗнӗ ҫуртне тума палӑртнӑ. Вӑл Раҫҫейӗн Атӑлҫи округӗн шайӗнче пулӗ. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑка пӑхмасӑр стройпа утма вӗренеҫҫӗ тата ӳт-пӳ хӑватне вӑйлатаҫҫӗ. Патӑрьелти пӗрремӗш вӑтам шкулта вӗренекен вунтӑватӑ хастар ача Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ҫамрӑк армеецсен Зарница вӑййисене кайма хатӗрленет. Вӗсемпе манӑн ӗҫтеш Анастасия Алангина тӗл пулчӗ. Атӑлҫи Зарници авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнчен пуҫласа 17-мӗшӗччен Оренбург облаҫӗнче иртӗ. Самородово лагерьте спорт тата ҫарпа патриотлӑх енӗпе чылай мероприяти йӗркелеме палӑртнӑ. Патӑрьелсем ҫак ӑмӑртура Чӑваш Ен чысне иккӗмӗш хут хӳтӗлеҫҫӗ. Ҫак чыса вӗсем республикӑри ӑмӑртусенче ҫӗнтерсе тивӗҫнӗ. Зарница маншӑн чи юратнӑ вӑйӑсенчен пӗри. Эпир унта тӗрлӗ вӑйӑсемпе ӑмӑртатпӑр, мӗншӗн тесен хамӑр районта эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑнса хамӑрӑн Чӑваш Республикин чысне упрама республикӑна карӑмӑр. Унта эпир лайӑх хамӑра кӑтартрӑмӑр, ҫӗнтерӳ ятне те ҫӗнтерӳ ятне илтӗмӗр. Республикӑра 14 конкурсран 11-шӗнче эпир призлӑ вырӑн йышӑнтӑмӑр. Ҫуллахи каникула яш-кӗрӗм ахаль ирттермест. Шкулта пухӑнса ачасем визитка хатӗрлеҫҫӗ, автомат салатса пуҫтараҫҫӗ, стройпа утаҫҫӗ, чупаҫҫӗ тата хӑйсене газ таврашӗнчен упрама хӑнӑхаҫҫӗ. Ачасене ОБЖ, физкультура, историпе географи вӗрентекенӗсем ҫулталӑк тӑршшӗпех пур енлӗ хатӗрлеҫҫӗ. Ҫак вӑййа хатӗрленме пирӗн план ҫулталӑк хушшинче пайланнӑ. Сентябрьтене пуҫланса эпир ачасене хатӗрлетпӗр. Военно-патриотический клуб «Патриот» ятлӑ ӗҫ пырать пирӗн йӗркеленӗ. Пирӗн ачасем кашни эрнере тӑват сехете юлса ОЗК тӑхӑнма вӗренеҫ, строевой подготовка ертсе пыраҫ, стрельба персе хатӗрленеҫҫӗ. Кун пек. Шелек ушкӑна 7-мӗш класран пуҫласа спортпа туслӑ вӑр-вар ачасене йышӑнаҫҫӗ. Хӑвӑрт чупма пӗлнине, туртӑннине, ишме пӗлнине кура чи ӑста ҫамрӑксене илеҫҫӗ. Малтисен ретӗнче пулма ачасене тӑрӑшулӑхпа яваплӑх пулӑшать, пӗлтереҫҫӗ вӗрентекенӗсем. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ҫӗнтерекен ушкӑн малашне Пӗтӗм Раҫҫейри Ҫӗнтерӳ вӑййинче хутшӑнма пултарӗ. Хальхи чӑвашсем пурӑнакан хӑш-пӗр вырӑнта ӗлӗк-авал мӑкшӑсемпе ирҫесем пурӑннӑ теҫҫӗ историксемпе археологсем. Чӑнлӑха шыракан канӑҫсӑр ӑсчахсем паянхи кун та ҫакна ҫирӗплетекен тӗслӗхсем тупса палӑртаҫҫӗ. Вӑрнар районӗнче вӗсем 1800 ҫул каяллахи вилтӑприсем тупса тишкернӗ. Вӑрнартан 10 ҫухрӑмран ытла мар вырнаҫнӑ Мӑньял Хавӑс. Ун таврашӗнчи ҫӗре археологсем 6 ҫул каялла тӗпчеме пуҫланӑ. Вырӑнти таврапӗлӳҫӗ ӑнсӑртран асӑрханӑ пӑхӑр япаласем шыравҫӑсене те кӑсӑклантарнӑ. Ҫын ҫӳллӗшӗ чухлӗ ҫӗре чавсан кунта пирӗн эрӑри иккӗмӗш-виҫҫӗмӗш ӗмӗрсенчи вилтӑприсем пулнине ӑнкарнӑ. 1800 ҫул каяллахи вилесем мӑкшӑпа ирҫе халӑхӗн несӗлӗсем тесе шутлаҫҫӗ археологсем. Кунта вилтӑприсенче эпир арҫынсене пытарнине тупрӑмӑр. Малтанхи ҫулсенче вӗсем арҫынсем пирӗн сахалтарахчӗ. Кӑҫал пирӗн ҫак вилтӑприсенче хӗҫсем тупрӑмӑр. Меч тетпӗр вырӑсла ӗнтӗ. Сӑнӑсем, наконечник копья, пуртӑ пӗр вилтӑпринче тупӑнчӗ. Эппин, кунта Вӑрҫӑ хатӗрӗсем вӑрҫӑсем пулса иртнӗ, воинсене тупрӑмӑр теме пулать. Тимӗре тутӑх ҫиет пулсан пӑхӑр чылай ҫирӗпрех. Унран тунӑ ҫуй кӑралӗсемпе танах капӑрлӑхсем те аванах сыхланса юлнӑ. Хӗрарӑма пытарнӑ шӑтӑксенче, калӑпӑр, ҫиччӗре яхӑн шӑрҫа ярӑмӗ тупнӑ. Сӑран пиҫиххи, тумтир, пушмак ҫӑртисемпе пӗрлех леш тӗнчере усӑ курмалӑх чӳлмек тавраш асӑрханӑ. Пӗтӗмӗшле илсен пурте ҫакӑ. Халӑхсен аслӑ куҫӑмӗччен ӗмӗре яхӑн ҫак тӑрӑхра финпа угрсен таврашӗ тӗпленнине пӗлтерет. Здесь есть несколько Ҫак тӑрӑхра Кӳстӳмӗр, Ешӗнер ялӗсем тӗлӗнче авалхи хулашсем пур. Кунта 20 ҫухрӑмра пурӑннӑ ҫынсем ҫакӑнта килсе пытарма пултарнӑ паллах. Пурне те вӗсене ҫӑка хуппипе чӗркесе вырттарнӑ. Кӑҫалӑха шырав ӗҫӗсене вӗҫлеҫҫӗ археологсем. Мордва Республикинчен ятарласа ҫитнӗ ӑсчахсемпе студентсем Чӑвашра тупнӑ еткере тишкермелӗх пур теҫҫӗ. Тепӗр ҫул таврӑнса истори анине тепӗр хут сухаласшӑн вӗсем. Ҫак кунсенче Алексей Кокель ячӗллӗ 11-мӗш пленэр вӗҫленчӗ. Вӑл ҫулсеренех ӳнерҫӗ ҫуралса ӳснӗ вырӑнта Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче иртет. Пултаруллӑ сӑрӑстисен пӗтӗмлетӳ куравӗ вара Шупашкарти ӳнер музейӗнче уҫӑлчӗ. Унта Татьяна Раевская пулса курчӗ. Республикӑн тӗп хулинчен аякра вырнаҫнӑ чӑваш ялне ҫулсерен вуншар хӑйне евӗрлӗ те пултаруллӑ ӳнерҫӗ пуҫтарӑнать. Алексей Кокель чылай вӑхӑт Украинӑра ӗҫлесе пурӑннӑ. Унта ӳнер шкулӗсене йӗркелес тесе нумай тӑрӑшнӑ. Ҫавӑнпа ӑсталӑх уявне кӳршӗлле ҫӗршывран ҫулсерен темиҫе ӳнерҫӗ килсе ҫӳрет. Валентина Качина пирӗн тӑрӑхра пӗрремӗш хут. Такое ощущение даже, что я не работала, а отдохнула. Мана кунта ӗҫленӗ пек те туйӑнмарӗ. Эпӗ чӑннипех те кантӑм, ҫав вӑхӑтрах нумай ӳкернӗ. Манӑн кунта икӗ ӗҫ. Пӗри «Ҫумӑр умӗн» ятлӑ, тепри «Лупашка». Эпир килнӗ ҫӗре ҫумӑр пӗтнӗччӗ. Ялти урамсенче лупашкасем. Мана вӗсем ҫав тери хитре пек туйӑнчӗҫ. Ҫавӑнпа та эпӗ вӗсене ӳкерме шутларӑм. А когда мы в Тарханы приехали... Турхана ҫитсен эпӗ чӑн малтанах ялпа утса тухрӑм, тавралӑха сӑнарӑм. Чӑннипех те кашни килтех ӗҫ вӗресе тӑрать. Хам халӑхпа танлаштаратӑп та Беларуҫ халӑхӗ те, чӑваш халӑхӗ те пӗр пек ӗҫченнине куртӑм. Ҫыннисем те ҫав тери кӑмӑллӑ. Кам тӑпӑрчӑ илсе килсе ҫитерет, кам ҫырла. Ҫав тери килӗшрӗ. Тавралӑхӗ вара калама ҫук хитре. Ҫавӑнпа та пленэр ырӑ туйӑмсем кӑна хӑварчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ курава тӑратнӑ ӗҫсене пӑхса ҫаврӑннӑ май пленэра пуҫтарӑннисене тав сӑмахӗ каларӗ. Чӑваш ялӗн пурнӑҫне тӗлӗнмелле хитре кӑтартнине палӑртрӗ вӑл. Пӗтӗмпе вара 11 ҫулта ҫӗршер ытла ӳнерҫӗ Турхан ялӗнче пулнӑ. Раҫҫей, Украина, Беларуҫ ӳкерӳҫисем пӗтӗмпе пин ытла ӗҫ хатӗрленӗ. Пленэр вӑл туслӑх кӗперӗ пулса тӑчӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн пленэра тӗрлӗ тӗнчерен, Раҫҫей ҫӗршывӗнчи тӗрлӗ наци регионӗсенчен пуҫтарӑнаҫҫӗ. Вӗсем тӗлӗнсе кайнӑ. Мӗнле ку халӑх теҫҫӗ. Сӑпайлӑ, типтерлӗ, питӗ культура енчен питӗ аталаннӑ теҫҫӗ. И паллах ӗнтӗ ку. Тепӗр хут калатӑп, пирӗн чӑваш халӑхне пӗтӗм тӗнчене кӑтартни пулать. Кашни ҫулах пленэра мӗн те пулин ҫӗннине кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫал, тӗслӗхрен, пултарулӑх лаҫҫине Патӑрьелӗнчи ӳнер шкулӗнче вӗренекен ҫамрӑк ӑстасем пӗрремӗш хут хутшӑнчӗҫ. Вӗсем те аслисемпе танах хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Ӗнер эпир Турхан ялӗнчен те кокель пленэрне хупрӑмӑр савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура. Вара мана хама илес пулсассӑн те питӗ-питӗ савӑнтарчӗҫ шӑпах ӗнтӗ ачасен ӗҫӗсем. Ачасен ӗҫӗсем. Вӗсем тӗрлӗ ялсенчен, пӗтӗм Патӑрьел районӗнчен тӗрлӗ ялсенчен пултаруллӑ ачасене пуҫтарса пирӗн паллӑ педагогсем вӗрентеҫҫӗ ӳнер ӗҫне. Вӗсен ӗҫӗсене аккум пек хакланӑ пулӑттӑм. Ним чухлӗ те кая мар профессиллӗ ӳнерҫӗсенчен илес пулсассӑн. Пленэр ӗҫне пӗтӗмлетнӗ май тепӗр ырӑ хыпар та паллӑ пулчӗ. Ҫитес вӑхӑтра Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче ӳнер музейӗ уҫӑлӗ. Ӑна йӗркелеме 6 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫавӑнпа та малашне Пӗтӗм тӗнчери Кокель ячӗллӗ пленэра хутшӑнакансен ӗҫӗсен куравне Алексей Кокелӗн тӑван ялӗнче те йӗркелеме май пулӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Даренковсен пултарулӑхне халалланӑ курав та уҫӑлчӗ. Ӑна Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӳкерӳҫи Иван Даренков ҫуралнӑранпа 80 ҫул тултарнӑ ятпа йӗркеленӗ. Ашшӗн ӗҫӗсемпе пӗрлех ывӑлӗн Сергейӗн ӑсталӑхне курса хаклама пулать кунта. Куравпа Алена Алексеева паллаштарать. Иван Доренков пултаруллӑ пейзаж ӳкерекен. Ҫакӑн ҫинчен ытарайми тавралӑха сӑнлакан ӗҫсем каласа параҫҫӗ. Пурӗ пӗрле куравра 100 ытла хайлав. Нумайӑшӗнче Мари Республикинчи ялсем. Вӗсенче пурнӑҫ сӳннӗ пек туйӑнать. Ҫут ҫанталӑк вара хӑйӗн илемӗпе ӑна ҫӗнӗрен вӑратма тӑрӑшать. Шел пулин те, ҫавра ҫулне халалланӑ курава юбиляр хӑй курса савӑнаймарӗ. Ку уява виҫӗ уйӑх пурӑнса ҫитеймерӗ Иван Иванович. Апрель уйӑхра вӑл пире пирӗнтен уйрӑлса кайрӗ урӑх тӗнчене. Но ман шухӑшпа паян вӑл пирӗнпе пӗрле ҫакӑнта ҫак курава уҫнӑ вӑхӑтра савӑнать. Ун куравӗ питӗ таса, чипер, кӑмӑллӑ. Тӗсӗсем ун картинисенче нихӑҫан та кӑшкӑрмаҫҫӗ. Ҫанталӑк состояние питӗ хитре. Талантлӑ ӳкерӳҫӗн ӗҫӗсем сая кайман. Пӗтӗм ҫемье ҫак пуянлӑха куҫ пек упрать. Ывӑлӗ Сергей ашшӗн ӗҫне малалла тӑсма тӑрӑшать. Ашшӗн пӗтӗм пурнӑҫӗ искусствӑпа ҫыхӑнса тӑнине аса илет вӑл. Иван Доренков еткерӗ пуян. Ҫӗршер картина, пейзажсем, натюрмортсем тата портретсем. Тӗслӗхрен, ҫиллӗ кун ывӑлӗ каланӑ тӑрӑх, ӑна хӑйӗн ачалӑх кунӗсене аса илтерет. А то, что отец писал Манӑн атте ытларах пейзажсем ӳкерни вӑл ялта ҫуралса ӳснипе ҫыхӑннӑ. Йӗри-тавра вӑрмансемпе илемлӗ шывсем пулнӑ унӑн. Хамӑн ачалӑха та ҫав вырӑнта астӑватӑп. Вӗҫӗ-хӗрри курӑнман, пӗлӗтсемпе шывсемпе ҫыхӑнатчӗҫ. Питӗ илемлӗччӗ. Сергей Доренков Раҫҫей ӳнерҫисен пӗрлӗхӗн пайташӗ. Паянхи кун Питӗр хулинче ӗҫлесе пурӑнать. Ҫак курава кантӑкран тунӑ. Вӑл 30 ытла ӗҫне илсе килнӗ. Вӗсем ҫынсене хӑйсен виҫесӗр тарӑнлӑхӗпе тата ҫут ҫанталӑкра кӑна тӗл пулакан тӗсӗсемпе илӗртеҫҫӗ. Куравӗ куҫса ҫӳрекенскер. Унти тӗлӗнтермӗшсене ҫӗршывӑн тӗрлӗ тӑрӑхӗнче курса хакланӑ ӗнтӗ. Хӑшӗ-пӗри вара Германипе Китай ҫӗршывӗсене те ҫитсе килнӗ. Ҫӗнӗ шухӑшсемпе пуҫарусен лапамӗ. Крым ҫурутравӗнче виҫҫӗмӗш ҫул Пӗтӗм Раҫҫейри Таврида форум иртет. Иккӗмӗш смена хӑй ӗҫне вӗҫлерӗ. Хура тинӗс хӗрринче пилӗкҫӗре яхӑн хастар ӳнерҫӗпе скульптор хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартрӗ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен пики Ксения Блинова та пулчӗ. Таврида форум Раҫҫейри чи пысӑк пултарулӑх лапамӗ шутланать. Ҫулсерен кунта пӗр эрнелӗхе ҫыравҫӑсемпе ӳкерӳҫӗсем, архитекторсем, юрӑ-кӗвӗ ӑстисем, журналистсемпе вӗрентекенсем, пӗтӗмпе 3000 ытла яш-кӗрӗм пухӑнать. Ытти форумри пекех ку е вӑл юхӑмра кашни хӑйӗн проектне хӳтӗлет тата ушкӑнпа пӗрле ӗҫлет. Ҫамрӑк ӳнерҫӗсемпе дизайнерсем, скульпторсем пултарулӑх лаҫҫисем уҫнӑ. Уҫӑ сывлӑшра ӳкереҫҫӗ, хӑйсем ҫӗленӗ тумсемпе паллаштараҫҫӗ, чӑн-чӑн капӑрлӑхсем ӑсталаҫҫӗ. Ку сменӑна лекме вара пысӑк конкурс иртнӗ. Чӑваш Республикинчен пӗртен-пӗр Ксения Блинова Крым ҫурутравне килнӗ. Таврида тӗрлӗ пултарулӑхпа кӑсӑкланакансем валли хӑйне евӗр лапам. Кунта кашниех хӑйӗн пӗлӗвӗпе паллаштарать. Нумай усӑллӑ япала ӑша хывать. Пурте тӗрлӗ регионтан килнӗ. Кашниех мӗнпе те пулсан илӗртет. Кирек мӗнле форум та ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашма, хӑвӑн ӗҫне тӗрлӗ енчен хаклама пулӑшать. Ҫак кунсенче Тавридӑра ҫӗнӗ смена пуҫланчӗ. Унта ҫыравҫӑсемпе критиксем, библиотека ӗҫченӗсем пухӑннӑ. Пулӑҫсемшӗн чӑрмав ҫук. Ҫакнашкал ятпа Шупашкарта йӑлана кӗнӗ фестиваль иртрӗ. Унта тулли пурнӑҫпа кашни кунпа савӑнса пурӑнма пӗлекен сусӑрсем пуҫтарӑнчӗҫ. Чылайӑшӗ ачаранах сусӑрсен кӳми ҫинче пулсан та тулли пурнӑҫпа пурӑнма тӑрӑшать, ыттисемшӗн тӗслӗх пулса тӑрать. Кӑҫал пулӑ тытакансен фестивальне республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен кӑна мар, юнашар регионтан та килчӗҫ. Пулӑ тытасси ҫеҫ мар, пӗр-пӗринпе курса калаҫасси пӗлтерӗшлӗ. Хӑйсен чун киленӗҫӗ пирки вӗсем питӗ нумай пӗлеҫҫӗ. Уҫӑ сывлӑшра вара хырӑм та часах выҫать, ҫавӑнпа та кӑвайт ҫинче пӗҫернӗ хуратул пӑтти вырӑнлӑ пулчӗ, унпа кашниех сӑйланма пултарчӗ. Куславкка районӗнчи Карачал тӑрӑхӗнче вара ял ҫуралнӑ кунне паллӑ тунӑ май чӑвашсен наци апачӗн уявне те ирттерчӗҫ. Сӗт турӑхран, какайран пӗҫернӗ ҫимӗҫсен шӑрши Якунькка ялӗпех сарӑлчӗ. Мӗнле ҫиет, ҫапла ӗҫлет теҫҫӗ чӑвашсем. Куславккасем те ҫак сӑмахсен тӗшшине аван тӗшмӗртеҫҫӗ. Карач ял кунне вӗсем районӗпе пухӑнса пысӑк уяв тунӑ. Хӗрӗхе яхӑн апат пӗҫерме юратакан ҫын чӑвашсем мӗн авалтан ҫисе пурӑннӑ ҫимӗҫсене илсе килнӗ. Кунта хуплу, пӳремеч, тултармӑш, хуран кукли, ҫӑмарта хӑпартни, какай шӳрпи, чӑкӑт, сӑра, уйран – мӗн кӑна ҫук. Уява пӗҫерсе килнисен ӗҫне тӳресем ултӑ номинацире пахаларӗҫ. Чи лайӑх наци апачӗ, какайран тунӑ ҫимӗҫ, кукӑль, ӗҫмелли шӗвек, ҫӗнӗрен шутласа кӑларнӑ ҫимӗҫ, манӑҫа тухнӑ апат. Чӑваш апачӗ асран ан тухтӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ пурте. Энтри Пасар ял тӑрӑхӗнчен килнӗ Татьяна Индюкова шӑрттан тума 5 килограмм сурӑх какайӗ усӑ курнӑ. Ӑна ултӑ сехетрен кая мар пӗҫернӗ, ултӑ сехет пулса халта. Ӗлӗкхи кӑмакара пӗҫернӗ чухне кӑмака час сивӗннӗ пирки икӗ хутчен, икӗ кун таран лартнӑ шӑрттана пӗҫерме. Ҫавӑнпа та нумай вӑхӑт хушши хӑй пӑсӑлман. Ҫавӑнпа та ӑна аяк ҫула каякансене парса яма тӑрӑшнӑ. Ял уявӗнче тутлӑ апатпа сӑйлани кашнин кӑмӑлне кайрӗ. Пуҫласа янӑ йӑлана кашни ҫулах тӑвас шухӑшлӑ куславккасем. Етӗрне районӗнчи Килтеш ялӗ иккӗмӗш тӗнче чемпионӗпе мухтанма тивӗҫ. Польшӑра иртнӗ ҫамрӑксен тӗнче чемпионатӗнче Клавдия Афанасьева ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. 23 ҫула ҫитмен хӗр-упраҫ йышӗнче хутшӑнма хӑй тӗллӗн ирӗк илнӗ спортсмен вӑхӑчӗ пӗр сехет те 31 минут та 15 секунд. Квалификаци кӑтартӑвӗнчен тепӗр майлӑ каласан, пӗр сехет те 36 минутран хӑвӑртрах утса тухакансене тӗнче чемпионатӗнче хутшӑнма ирӗк параҫҫӗ. Ҫапла майпа ҫитес уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнчен пуҫласа 13-мӗшӗччен Лондонра иртмелли ӑмӑртура чӑваш пикин тепӗр хут 20 ҫухрӑма парӑнтарма тивӗ. 26 ҫул каяллахи Алина Иванова ентешӗн ҫӗнтерӗвне Клавдия Афанасьева ҫӗнетме васкать. Ҫак Европа чемпионатӗнче малти вырӑна тухасса эпӗ питӗ шаннӑ. Хама хам ӗненнӗ. Старт умӗн ман питӗ выляса илес килнӗ. Ҫавӑнпа та хамӑн ӗмӗте пурнӑҫлантартӑм. Ҫак ӑмӑртӑва мана хутшӑнма ИААФ ҫул уҫса пачӗ. Вара унта Раҫҫейрен Европа чемпионатӗнче икӗ ҫынна кӑна янӑ. Ҫавӑнпа та манӑн питӗ лайӑх утас килчӗ. Халӗ малалла эпӗ тӗнче чемпионатне хатӗрленетӗп. Анапа хулинче Раҫҫейри професси пӗрлӗхӗсен ушкӑнӗсем волейбол выляса ӑмӑртрӗҫ. Ҫамрӑк ӳсӗмри тупӑшӑва пурӗ сакӑр команда хутшӑнчӗ. Чӑваш Республикин чысне Шупашкарти 61-мӗш шкул хӳтӗлерӗ. Вӗсем республикӑри шкулсен шайӗнчи чи ӑста волейболистсем. Халӗ вара Раҫҫейри ӑмӑртусенче те пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе килчӗҫ. Вӗсем 17 ҫултан та иртмен-ха. Волейбол ҫак каччӑсемшӗн киленӗҫ кӑна мар, пысӑк спорт шайӗнчех. Вуннӑмӗш номерпе вылякан Максим Павлов пилӗк ҫулта чухнех хӑйӗн пуласлӑхне волейболпа ҫыхӑнтарма шутланӑ. Урамри ачасемпе пионерболла тата волейболла вылянӑ хушӑра вӑл чӑн-чӑн профессионал пекех питӗ яваплӑ та тӑрӑшуллӑ пулнипе палӑрӑнса тӑнӑ. Максим хулари чи вӑйлӑ командӑн пайташӗ. Играть в команде. Командӑра выляма мана питӗ килӗшет. Эпир пӗр пысӑк ҫемье пекех. Нумай хатӗрленни кӑлӑха пулмарӗ. Анчах та ҫӑмӑл пулнӑ тесе те калаймастӑп. Кашни ӑмӑртура хӗрӳ кӗрешӳ пулнӑ. Тупӑшӑва Ставрополь енчи, Тулӑри, Мускаври, Воронежри, Челябинскри тата Минск хулин командисем хутшӑннӑ. Шупашкарсем пурне те хыҫа хӑварса пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗшӗнче белоруссемпе Челябинск ҫамрӑкӗсем. Сӑмах май, пирӗн команда ҫак ӑмӑртура пӗлтӗр виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑччӗ. Елена Смирнова тренер ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫамрӑк спортсменсем питӗ тӑрӑшса хатӗрленнӗ. Вӑй хуни вара сая кайман. Кӗҫнерникун Пӗтӗм тӗнчери шахмат кунӗ пулчӗ. Уява ҫӗршывсен хушшинчи шахмат федерацийӗ 1924 ҫулта ҫирӗплетнӗ. Анчах та 60-мӗш ҫулсенче кӑна анлӑн паллӑ тума тытӑннӑ. Малалли сӑмахӑмӑр Шупашкарти ачасене аталантаракан пӗр центрти ҫамрӑк шахматистсен хӑйсен уявне мӗнле ирттерни ҫинчен. Шахмат вӑййи темиҫе пин ҫул каялла пуҫланса кайнӑ. Пирӗн ҫӗршывра вӑл 9-10 ӗмӗрсенче ҫитнӗ. Ун чухне ҫак вӑййа 18 ҫул тултарсан кӑна выляма пуҫланӑ. Халӗ вара тренерсем каланӑ тӑрӑх ачасене 3 ҫул тултарсанах шахмат хӑмипе паллаштармалла. Анчах пурин те сапӑр ҫитмест. Ҫавӑнпа кружоксене ытларах 4-5 ҫул тултарнисене илсе килеҫҫӗ. Пӗчӗккисен ушкӑнне ертсе пыракан Дмитрий Фадеев ачаран еплерех шахматист пуласси пӗрремӗш утӑмсенченех паллӑ тет. Хӑвӑрт вылять-и вӑл, майӗпен-и, тапӑнать-и е сыхлать-и, ҫын вара пурнӑҫра та хӑйне ҫавӑн евӗр тыткалать. Шӑпӑрлансене выляни те мар, ытларах тантӑшсемпе пӗрле вӗренни килӗшет. Темиҫе уйӑхран вӗсен куҫӗсем йӑлтӑртатма тытӑнаҫҫӗ. Вӑйӑ вӗсене хавхалантарсах ярать. Тӗслӗхрен, Алеша Федоров шкула кайичченех шахмат кружокне ҫӳреме пуҫланӑ. Пӗрремӗш класра чухне юлташӗсене те илӗртме пултарнӑ. Халӗ пӗрле вӗренекенсем пиллӗкӗн ҫӳреҫҫӗ кунта. Ҫак шахматистсем ҫамрӑк пулсан та лайӑх кӑтартусемпе палӑрнӑ. Егор Герасимов темиҫе хут республика шайӗнче малалла тухма пултарнӑ. Я начал 3 или 4 года назад. Эпӗ шахмат кружокне 3-4 ҫул каялла ҫӳреме тытӑннӑ. Мана кунта пӗрмай шутлани килӗшет. Больше всего в шахматах мне нравится Ытларах мана ӑмӑртусене ҫӳрени килӗшет. Вӑйӑ пынӑ вӑхӑтра кам ҫӗнтерессе пӗлместӗн. Мала тухакан ятне илтме питӗ кӑсӑклӑ. Ачасен ашшӗ-амӑшӗ каланӑ тӑрӑх, шахмат кружокне ҫӳрени питӗ пулӑшать. Вӗсем шкулта лайӑхрах вӗренме тытӑнаҫҫӗ тата ытти кружоксене те ҫӳреме ӗлкӗреҫҫӗ. Манӑн внук Алеша 6 ҫул тултарсассӑн ҫӳреме пуҫларӗ шахматла выляма вӗренме. Фадеев Дмитрий Валерьянович тӑрӑшнипе шахматла выляма часах вӗренчӗ. Тата ҫак ҫулталӑк та ҫурӑ хушшинче, ҫулталӑк ҫурӑ хушшинче турнирсенче хутшӑнса призовой вырӑнсем те йышӑнма тивӗҫлӗ пулчӗ. Шахматла вылякансен йышӗ кашни ҫулах хутшӑнса пырать. Шупашкарта акӑ 9 ҫула ҫитменнисен ӑмӑртӑвӗнче 90 ытла ача хутшӑнчӗ. Халӗ кружоксене ҫӳренисӗр пуҫне килти компьютерпа тупӑшса ӑсталӑха ӳстерме пулать. Наци телевиденийӗ эсир канмалли кунсене, паллах, компьютерпа телевизор умӗнче кӑна мар, ытларах уҫӑ сывлӑшра усӑллӑ ирттерессе шанать. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр те тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.